Tanyoe akan tamulai pengajian, di mana pengajian nyang ka berikut adalah masalah nikah. Nyoe ka na pengajian di Masjid Nibong, pengajian pertama untuk Aceh Utara, yang membahas tentang kesimpulan jih masalah wali nikah. Nikah disyaratkan beuna wali, di antara lain wali ayah, kemudian nek, dan selanjutnya menurut tertib-tertib wali nyang ka, yang kemudian mubaru sultan ataupun meunyoe jinoe sultan ka geu-SK-kan bak wakèt, meubena salah. Lantaran nyang na SK peunikah inoe ka wakèt. Sedangkan nyang di masjid-masjid nyoe sebagai pencatat mantong, nyan hana SK, bagi ureueng nyan mereka jeuet nikah bagi ureueng hana wali. Dalam hal nyoe nyang ka tabicarakan baroesa tentang masalah perpindahan wali daripada wali nasab, meunyoe hana wali nasab, kemudian kepada wila pemerdeka, kemudian meunyoe hana nyang pemerdeka, baru raja. Memang berpindah kepada raja na lantaran ka fuqida mandum-mandum. Makna faqid dalam bahasa Arab lé macam. Faqid na makna hana meusaboh. Wali ni rhot bansa, wali rhot itak ureueng meumerdeka, meunyoe jinoe peue na meulamé tali, pane gerak. Ha, nyan, hai tapeugah pih saban ka meutuléh lam kitab. Nyan hana, hana nyan dua macam, hana hisi, hana syar'i. Nyoe hana hisi, cit hana lé keudroe. Lagèe ka abéh mandum meuninggai ataupun cit hana phon kon. Hana wali phon kon. Nyan hana hisi, hana bak keujadian. Na hana bak syarak, ka pungo, ka pasék. Na, na tapi pasék, na, na tapi pungo. Na, na tapi gohlom trôh umu, nyan hana-hana nyan baru berpindah. Dan yang kedua, kon hana, faqid. Mafqud, mafqud yang dimaksud di sinoe adalah inqita' khabar, ka putôh beurita, nyang geujak meuranto hana beurita. Kemudian ghaib, dan jak meuranto na beurita. Jadi, meunyoe apabila hana deungon makna pertama, hana bak hisi, hana bak syar'i, nyan memang singkah. Hakim nyang peunikah hana laén. Tapi meunyoe apabila faqid, wali nyang leubeh toe, nyoe hana berpindah kepada wali nyang jiôh. Teutap nyang peunikah raja, sultan. Nyan faqid beda. Faqid makna jih hana muphom, hana meuho beurita. Nyan meunyoe hana meuho beurita lagèe nyan, jeuet peunikah lé raja. Jeuet peunikah apabila hana geucok keuputusan ka meuninggai. Meunyoe geucok keuputusan ka meuninggai, ka geucok palée meuninggai, nyan peunikah ka payah bak wali ab'ad. Tu bèk mat bak ulèe, ya. Bahaya tamat bak ulèe. Ha, ya, ya. Ha. Jadi, meunyoe apabila ka geucok palée nyoe ka meuninggai, dalam arti dengan karenah, dengan masyhur, ataupun dengan cara-cara laén, ka leubeh umu 63 nyan, menurut mujtahid, sabab nyang hakim nyan mujtahid. Ha, menurut ijtihad lé gobnyan, ka meuninggai, nyoe hana berpindah keu gobnyan, berpindah keu wali di yup nyan. Tapi meunyoe hana geucok palée meuninggai, gobnyan hana muphom beurita lom, nyoe hakim nyang meunikah. Meunan cit ghaib, makna ghaib, bak teumpat nyan ureueng inong. Wali dua marhalah. Dari teumpat nyan, peue teumpat nyan teumpat droe geuh ureueng inong ataupun geujak keunan. Teumpat droe geuh sideh. Ha. Nyan geukheun ghaib wali. Nyan pun nyang jeuet peunikah hakim ataupun raja. Nyan khilaf peue peunikah nyan wilayah, karena gobnyan sebagai wali, ataupun gobnyan sebagai geugeulantoe wali jih. Ha, nyan nyang khilaf. Naib, niabah keuh na. Anil wilayah ataupun niabah. Makna jih watée hana wali khas, geuniabah lé wali am. Ataupun cit lantaran wilayah, lantaran hana wali wilayah khas di sinan. Nyan khilaf. Tapi nyang namun peue-peue nyang mantong tadong di ateueh peue nyang mantong tadong, bak wali nyang ka beurangkat, nyang gaéb, hana geucabot huköm nikah. Dalam arti, wali nyang idéh mantong hak peunikah, bak kuakét nyoe pun na hak peunikah. Bila geupeunikah dua-dua, nyan beuna saksi. Lé wali jih ka lheueh geupeunikah geupeugah, dan terdahulu daripada nikah kuakét, nyan han sah nikah kuakét, han sah nikah wali jih. Nyan meunyoe apabila gaéb wali. Dalam arti bék tamuphom, watée gaéb wali hana lé hak nikah bagi wali nyang gaéb nyan. Mantong hak peunikah bagi wali gaéb nyan. Nyang empat, nyan adalah geupeunan wilayah. Dalam hal nikah nyang ka lheueh tabahas lom uroe nyan adalah na tauliyah, na tahkim. Nyoe beda, sabab inoe sering meusapat tahkim ngon tauliyah. Meunyoe tahkim, nyang kheun tahkim geujak bersama-sama ureuëng dan ureuëng inong dan ureuëng agam, kan? Geutahkim droe bak ureuëng nyang mujtahid, hanjeuet kon mujtahid, harus mujtahid. Nyan hana geukalon na lam gampông nyan kadi, hana geukalon hana kadi. Jeuet na kadi, jeuet na hana kadi. Geujak bak mujtahid, geulangkat mujtahid nyan sebagai hakim untuk peunikah gobnyan, kemudian geupeunikah mandua. Geupeunikah, kemudian geupeunikah lé hakim. Nah. Syarat nyang jeuet keu tahkim, nyang peurtama, gobnyan beuna ijtihad. Masalah tahkim nyoe hana lé mujtahid. Masalah tahkim ngon masalah tauliyah sangat berbeda. Tahkim beujak mandua, lakoe ngon peurumoh. Dan muhakam ureuëng nyang geutahkim beujeuet ijtihad. Han bada ahli-ahli mantong. Han bada ahli-ahli mantong. Dan hana wali khas. Hana wali khas. Bék, gaéb wali khas. Nyan tahkim. Kalau nyan tahkim. Ya, ba wali khas, tahkim wali khas. Syarat tahkim bukan maté wali khas. Dan lain, la wilayatin. Ini yang nyoe. Dua dulu kan tahkim ka peugah tu. Nah, nyang pertama, gobnyan kon mujtahid, nyang keudua, gobnyan geupeunikah ureuëng inong laén, nyan sah nikah. Ka beda nyang tahkim dah. Tahkim syarat jih mujtahid dan beuka maté bi mautin. Pakai wali khas bi mautin wa nahwi. Manawi pasai mandum wali khas. Uroe mandum wali khas. Kon la wilayatin, kon idéh gampông ka peujiôh wali khas. Nyan hanjeuet tahkim meunyoe bebas wali khas. Walau fauqa sab'a asar, walaupun jiôh ka gaéb wali khas, ha, di Malaysia, di Malaysia. Ha, na wali khas, na hanjeuet tahkim. Nyan ka jeulaih bak tahkim kan? Nyang keujeuet inoe, peureulée tajelaskan beda tahkim ngon tauliyah. Adapun tauliyah, ya. Wa amma masalah tauliyah, tauliyah mar'ah wahdaha adlan fi tazwijiha. Tauliyah jeuet jak sidroe ureuëng inong untuk peukawen droe bak ureuëng nadé. Teungku, lôn angkat droe sebagai wali lôn. Lôn peujeuet droe sebagai wali, wali lôn. Hana tajak, hana tajak rumoh mantong. Ijak bak ureueng ladé untuk jipeukawen droe. Nyan mengisyaratkan ubek na kadi dan ubek na wali khas. Nyan lom. Nyan jeuet na kadi, na kadi nyan pun nyan khas. Watèe ka patéh wali am, ka patéh wali khas, jalan nikah turi nyan adalah cara qadiyah. Nyan qadiyah, qadiyah kadi. Ye bunoe aneuk kadi jih. Asai nyang kadi nyan ureueng adé dan ureueng wali bèk laén. Meunyoe apabila tauliah hana payah jak mandua, jak ureueng inong sidroe mantong bak sidroe ureueng adé, diserahkan yue peunikah droe bak ureueng adé nyan, dan syarat jih ubek na wali khas, ubek na wali am. Nyan mudah beutôi, bui gampông jeuet dilaksanakan. Sabab hana wali khas pun hana droe. Nyoe paket makna di sinoe jeuet laén. Jeuet bagi ureueng inong apabila na lam rantau ataupun di adé dan jiôh kadi daripada nanggroe, daripada badiah allati nyang geutanyoe ureueng inong badiah pada nanggroe. Dan ubek disyaratkan ubek na ureueng nyang patôt tajadikan untuk makan. Nyoe hana ureueng nyang disyaratkan. Bèk na mujahid. Nyoe ureueng jak bak adé. Meunyoe na mujahid, jijak bak adé. Jangan mujahid. Nyan makna tauliah. Jadi, nyang ka meuteumpu jinoe bak geutanyoe, biasa, ha, di antara tahkim ngon tauliah. Jadi, meunyoe tauliah, ubek na wali khas, ubek na wali am. Jadi, na. Ubek na wali khas, ubek na wali am. Nah, itu jih ureueng inong nyan jideh bak wali. Bak jideh, jideh gitu. Hana wali khas, hana wali am. Geujak ureueng adé keunan sidroe. Geujak ureueng adé sidroe. Ha, geupeunikah droe, geupeunikah droe bak ureueng adé. Ataupun geujak lagèe nyan. Bak ureueng adé sidroe, oke. Geutauliah nyan jih. Nyan tauliah deungon tahkim. Jadi beda. Ka jelas kan? Maka jinoe sambung buet mau kan.